Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Кам но Буй шуръёс вамен выжъёсты асфальтэн шобыртон ужъёсты 10-тӥ куарусёнозь йылпумъялозы. Со сярысь вераз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Сюресчиос огъя ньыль иськемез вӧлдо. Асфальт куинь сӥен луоз, туннэлы кыкез быдэсак валемын ини. Табере уен-нуналэн куинетӥзэ вӧлдозы. Со сяна, азьпалан мукет ужъёсты быдэстоно на, со гожъёсты, сюрес пусъёсты, кенеръёсты пуктон. Сыӵе кун ӧрилэн куронъёсыз. Тодады вайытом, выжез усьтыны чакламын 19-тӥ куарусёнэ. Сӥё-дано ужрадэ ӧтемын федерациысь куноос. Эмчиос диспансеризациез ортчыны ӧтё. Тазалыкез эскерыны луэ интернет пыр но. Со понна нимысьтыз сайт кылдытэмын. Садип.ру вотэс бамын тодыны луэ, кытын но кызьы ортчоно диспансеризациез, анкета гожтыса, нимаз адямилэн тазалыкезлэсь ляб палъёссэ шараяны луонлык вань. Балезино ёросын, нош элькун эмъяськонниосысь ӧнерчиос асьсэос вуылӥзы. Каргуртын тазалыклы сӥзем форум ортчиз. Глафира Ковырзина улэ Балезино каргуртын. Тазалыкез эскеронлы сӥзем форуме нырысетӥосыз пӧлын вуиз. Ог нуналэ кӧня ке ӧнерчиосты ортчыны дыртэ. Ижкарысь эмчиос уго ёросэ ӵем уг вуыло. Туж та умой. Котьку но мыныны ум быгатӥське больницае. Ужмы гуртын трос. А туннэ тӥни веразы, что лыктэмын шуса, и дыбыр. Дыбыр лыктӥ. Ваньзэ дыр ортчо. Кӧня вуо, ваньзэ ортчо. Здоровьеме тодэме потэ. Тазалыкме тодэме потэ, кыӵе луоз. Мон потому что стадионэ ветлӥсько. ГТО сдавать кари, здоровье кулэ, сила кулэ. Лулчеберетъя «Дружба» юртын тазалыкез эскеронъя быдэс урам кылдӥз. Татын ик кардиолог, онколог, терапевт. Котькуд мылкыд карись пӧртэм эмчи доры вазиськыны быгатӥз. Интыын ик анализъёс лэсьтылӥзы, кулэезъя Ижкаре эмъяськонние йӧнатӥськыны ӧтён басьтылӥзы. Тросэз мынэ кардиолог доры, мынэ терапевт доры, асьсэсты учкыны, но мукет специалистъёс доры но мыно тросэз, лачак мыно калык. Мӧйыосыз лачагес. Зӧк аресъемъёсыз, пиналъёс садикысь вайизы вал, со сяна пиналъёсын огназы ичигес лыкто. Тазалыклы сӥзем форумлэн кичӧлтӥсьёсыз элькунысь Кун Кенеш но тазалыкез утёнъя министерство. Балезиноын ортчем пумиськон 12-тӥез ини. Куинь ар ӵоже ёросъёсы но каръёсы потаса, ӧнерчиос пӧртэмлыкъёсты но синйылтӥзы. Кылсярысь, гуртъёсын улӥсь калык тазагес. У городского населения более высокая стрессогенность, потому что человек, живущий на селе, он живёт среди природы. Он может, как сегодня говорили, снять стресс даже той же физической активностью. Вот когда мы проводили форумы в Устиновском районе, в Индустриальном районе, в городе Сарапуле, повышенное артериальное давление. Матысь нуналъёсы ини эмчиос Яре потозы, тазалыксэс эскерыны ӧтё озьы ик Юкаменск ёросын улӥсьёсты. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Парсьёс пӧлын вӧлмись кышкыт висён, африкан чума, шаермылы матэгес вуэм. Соин валче ветеринария валтӥсь управление но Россельхознадзорлэн управлениез нимысьтыз ужрадъёс ортчыто. Парсь вордӥсь возёсъёс азе чурыт куронъёс пуктэмын. Пичи Пурга ёросын кык возёсъёсын парсь вордо: Выж Мӧнья свинокомплексын но УАССР-лы 10 ар нимо эштосын. Отын берло дыре кышкытлыклэсь утиськонъя пуктэм вань куронъёсты сак чаклало. Та хозяйствосын ужаны кулэ, удмурт сямен вераса, соос, значит, ворсан амалэн, соос ворсаськемын луыны кулэ полностью, отчы нокин но посторонний адями не должен ветлыны, пыраны. Ужасьёсыз отын гуртазы даже уг лэзё соосыз парсь вордыны, малы ке шуоно, со может передаться кариськыны мукет адямиослы. Юртъеръёссылы выт тырон сярысь уведомлениосты улосчиосмы 15-тӥ коньывуонысен басьтозы. Али котькуд кузёлэн дырыз вань на чакланы, коркалы яке квартиралы шонер-а лыдъямын выт. Янгышъёс луыны быгато, соин ик юмоке шедемлэсь азьвыл ик утиськоно, ӵекто ӧнерчиос. Тодады вайытом, табере юртъер понна вытъёс кадастр дун вылэ пыкиськыса юнматӥсько. Базаосын янгышъёс луыны быгато, шуом, янгышен пусъемын площадь, яке янгышен пусъемын, кыӵе та ваньбур. Соин кадастръя дун но янгышен лыдъямын луыны быгатэ. Янгыш шараямын ке, вазиськоно кадастръя палатае но со янгышез тупатыны куроно. Выль дышетскон аре гурт школаосы но нылпи садъёсы ужаны 412 егитъёс вуизы. Со вузъёсты но колледжъёсты йылпумъямъёс. Элькун катъя гуртъёсы мынэм егитъёслы арлы быдэ 40 сюрс, 60 сюрс но 80 сюрс манет уксё тыриське. Нимаз дышетӥсьёсты учконо ке, соос туэ 179 кузя, соос пӧлысь 21 процентэз 35 аресозь егитъёс. Та лыдпусэн Удмуртия Россиын 10 устоосыз улосъёс пӧлы пыре. Туннэ Ижкарын ужзэ мытэ Мултан ужлэн йылпумъяськемез дырысен 120 ар тырмонлы сӥзем огъя Россиысь научной-практической конференция. Кык нунал ӵоже ужрадэ пыриськозы 150 тодосчиос, дышетӥсьёс, музей ужасьёс, студентъёс. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын нырысетӥез кенешон ортчоз. Нош ӵуказе конференция азьланьтӥськоз Кизнер ёросын. Ужрадлэн мынэмез сярысь пыр-почгес вералом туннэ ӝыт выпускамы. Табере укмысэтӥ классын дышетскись ӟучомем нылпиос но удмурт кылэз дышетыны быгатозы. «Удмуртия» издательствоын соос понна «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» учебник потӥз. Удмурт литератураез выль учебникъя дышетозы 11-тӥ классын дышетскисьёс. Со сяна, дышетонъя туала федерал стандартъёслы тупамон карыса поттэмын куатетӥ класслы удмурт кыл но литература. Выль книгаосын тодматскиз Юргис Алексеев. Туэ удмурт кылъя но литературая вить учебникъёс поттэмын. Озьы ӟучомем пиналъёслы «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» учебникъёсты поттонъя ужпум быдэстэмын. Быдэс линия тани йылпумъяськиз укмысэтӥ классэн, нырысетӥысен укмысэтӥозь вань учебникъёсмы вань ни, та ӟучомемъёслы шуиськом. Соин ик табере кылиз на, шуом, методичкаос дышетӥсьёслы, одӥг ужан тетрадь укмысэтӥлы. Кылемез ваньмыз вань ни та линия. Пинал лыдӟись кие вуэмзэ витиз 11-тӥ класслы хрестоматия, туэ со быдэстэмын ни. Дышетонъя туала федерал стандартъёслы тупамон луизы куатетӥ класслы удмурт кылъя но литературая учебникъёс. Нош удмурт кыл учебниклэн пуштросэз быдэсак воштӥськиз. Терминология но табере удмурт кылын сётӥське. Кылсярысь, морфология кылкап тодос нимаське, существительной маке ним. Тросгес творческой ужъёс пыртылэмын. Шуом, тани быгатӥсьлэн сэрегез, кызьы ке но со узырмытысагес, пиналъёслы асьсэлы кыӵе ке но фантазизэс, творчествозэс ужатон вылысь, а мар-а, ог-огзэс дунъян вылысь тӥни сыӵе ужъёс каремын. Ар пумозь сизьыметӥ, тямысэтӥ но укмысэтӥ классъёслы учебникъёс туала федерал стандартъёслы тупамон карыса поттыны чакламын на. Нош али поттэм учебникъёс кузёоссэс витё на. Выль дышетскон ар кутскиз ке но, элькунысь ӝыныез но ёросъёс та учебникъёсты басьтон сярысь ӧз сюлмаське на. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ивортонмы гожъяськисьёслы. Луонлык вань «Этнопюро» огъя Россия конкурсын кужымез эскерыны. Кутӥсько куинь пӧртэм ӧръёсъя гожтэм ужъёс. Со верос, новелла но повесть. Курон одӥг: соос Россиын улӥсь пичи калыкъёслы сӥземын луыны кулэ. Вормись коньдонэн кузьым басьтыны быгатоз. Пыр-почгес ивортон Свердловскысь калык куспо лыдӟиськоннилэн сайтаз. Ӵапак та учреждение вожвылъяськонлэн кичӧлтӥсез но луэ, радъясез но. Воткакарын Владимир Высоцкийлы синпелет усьтӥзы. Интыямын со Юбилейный дворецлэн парказ. Синпелетэз усьтонэ пыриськизы элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но Владимир Высоцкийлэн пиез Никита Высоцкий. Синпелет бронзалэсь лэсьтэмын. Дано кылбурчилы, крезьгурчилы, кырӟасьлы памятник пуктыны Воткаын улӥсьёс, солэсь творчествозэ дунъясьёс мылкыд каризы. Малпанзэс улонэ пыӵатон понна асьсэос ик 7 миллион манетлэсь ятыр уксё люказы. Монументэз лэсьтон бордын ужазы Ижкарысь скульпторъёс Александр Суворов но Дмитрий Постников. Ижкарын «Экстриму да, экстремизму нет» фестиваль ортчиз. 3000 пала адями отчы пыриськиз. Радъямын вал со терроризмен нюръяськонэн огкылысь луон нунал улсын. Тани таӵе йыркуромытӥсь трюкъёсын паймытӥз Ижкарысь Роман Шишкин «Динамо» стадионэ лыктэмъёсты. Спортлэн азбаръёсын кутӥськись та амалэз воркаут нимаське. Усточиос фестивальын тужгес но учкымонъёсыз пӧлын вал. Паймытылӥзы мукетъёсыз но. Экстримен тунсыкъяськон аспӧртэм вормонъёс басьтыны валтэ, куке вань кужым, мылкыд, быгатонлык ӟеч уж вылэ чӧлскемын. Урод малпанъёслы йырын инты ӧвӧл ни, нош туннэ со уката ик егитъёс пӧлын тужгес но кулэ. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.